aquí estoy un día más y hoy no estoy para hablar de nadie, ni criticar a nadie, ni quejarme de nadie. Claro, no. Bueno, hoy estoy aquí solo para poner vídeos graciosos, vídeos de risa. Vamos a parar un rato viendo vídeos de risa, ¿vale? Así que nada, chicos, chicas, señores, espero que les gusten, espero que se diviertan y nada, espero que lo pasen bien por un día y por un día para que vean que un día no me meto con nadie, ni hablo mal de nadie, solamente me dedico a que ustedes se puedan reír también en mi canal, porque no es solo un canal de quejas, no. El canal, como he dicho en su día, está abierto a todo. Así que hoy va de risa, ¿vale? Sin más, un saludo muy cordial de su amigo Luis Miguel, Luismi. Y repito, si les gusta lo que ven, si quieren más, suscríbase a mi canal, ¿vale? Venga, hasta luego. Lo dicho, que... Atención a la conversación que he tenido esta mañana. Llamo a un colega a su casa, al fijo, el teléfono este con cable, auricular, que lo inventó Graham Bell, bueno. Le llamo y de repente se da el fenómeno de los tres noes. ¿Qué es? ¿Está Ramón? No. ¿No? No. ¿Por qué desconfío? O sea, ¿qué va a pasar? ¿Está Ramón? No. ¿No? ¡Sí, soy yo! Por cierto, Graham Bell inventó el teléfono, pero ¿cuál fue la primera llamada que hizo? Se llamó a sí mismo y le dio comunicando. ¡Ay, Graham Bell! Os pido un fuerte aplauso para el siguiente cómico, ¡David Guapo! Bueno, sí, David Guapo es un nombre artístico, no hace falta que lo toméis al pie de la letra. Ya sé lo que estáis pensando, lo de guapo vale, pero David no te pega. Bueno. Si queréis explico David para que no estemos tan noche, pero ¿por qué? ¿Por qué? Vale, pesados. Es larga, pero bueno, ya... el nombre me lo puso mi madre porque nací. Que ya sé que suena obvio, pero si tu madre va poniendo nombres a cosas que no nacen, luego la gente me comenta. La de sexto sentido, la tía. Proceso de mi nacimiento ya lo explicaré en otro momento. Hoy hemos venido aquí a hablar de móviles, de Vodafone. Le he dicho a mi padre, papá, que voy a una convención de Vodafone. Pero ten cuidado que todo lo que empieza con boda... Digo que no, eso no, el otro día del móvil, la tarifa Rosario Flores. Digo que no, papá, tarifa plana. Hoy, la verdad que es un tema que me toca de cerca. Me toca de cerca porque meter el dedo en la llaga, porque tuve un problema con mi última chica, con mi ex. Me pasó por el móvil precisamente, era una tía muy sutil, muy de soltar pullitas, de fish. Era sutil, para que os hagáis la idea, estamos un día ahí tal, hablando por el móvil tal, y bueno, cariño, ¿qué tal? Y ya, bueno, te dejo, que estoy conduciendo. Y yo, vale, venga, adiós. Y la llama la semana siguiente y yo, cariño, ¿qué pasa? Que no me ha llamado. Y ya, pues si te dije que te dejaba. Era un risote. Digo, mira, pues mejor, porque no decíamos más que problemas. Eran todos problemas. Y la mayoría por el móvil, que tenía sus cosas buenas el móvil, sobre todo para relación a distancia. Decía, ponte el vibrador, que te llamo a las 9. Y decía, no, que estoy con mis padres, pues ponlo en modo reunión. ¿Y para eso? Bueno, pero el problema vino cuando empiezas a mirar el móvil. Cuando viene tu chica y dice, a ver qué tienes en el móvil, que en verdad no son los mensajes en sí, porque el mensaje, todos tenemos mensajes, es la interpretación que le des tú al mensaje. Porque ellas van ahí a interpretar con malicia. ¿Quién es Mónica? Pues Mónica, mi amiga. ¿Y por qué le dices te quiero? Porque mi amiga, ¿por qué le quiero?
¿Y por qué dice de quedar hoy para echar un polvo? Pues porque me estoy acostando con ella. Es que, tío... Que luego venían las perdiditas. Que una perdida no es que piensa muy fuerte con una perdida y te llega el mensaje. O lo escribes o no, te perdida, 12 de la noche, tú en tu casa tan tranquilo, tu chica, perdida, ay, qué bien, yo también te quiero, a la perdida. Yo qué sé, tío, será eso. Llega ella a casa tarde, ah, ¿qué? ¿Y tú qué? ¿Ya qué? ¿Qué? Pues tampoco son las 12 de la noche, tampoco vas a entrar ahí en más detalle. ¿Y ya qué? ¿Has puesto la lavadora y tú no? Pues si te he hecho una perdida. Y yo qué sé, si es politono no me entero cuando es... No, pues macho... Ahora, peor mi suegra, la tía, que para asustarme, mi suegra me cogía el móvil y me miraba los mensajes, las llamadas, me asustaba la tía, que te dices, hombre, eso no da miedo que tu suegra te mire los mensajes, ya, pero mi suegra estaba muerta. No. Yo como ya he visto el problema me voy a cambiar de móvil, pero el mío es muy viejo. Muy viejo, y empecé con Airtel, imagínate, aquí era, mi móvil yo lo apago y es como un adiós, me da un no sé qué, como decir, es que no... Y me dice, ¿por qué me apagas así? Es que no sé si te volveré a ver. Y luego apago y dice, pero no hace la musiquilla esa de... No, dice, dile a mi mujer que la quiero. Porque él también lo tiene asumido, tío. Que te cambies de móvil y pasa una cosa curiosa, que el móvil a lo mejor luego lo acabas dando, pero el cargador te lo quedas, ¿no? Que luego tienes más cargadores que Bruce Willis en la jungla de cristal. Es la misma sensación, solo es una pistola, pero... ¿Dónde saca tantos cargadores el tío si solo lleva camisetas de tirantes? Mi móvil y yo hemos compartido muchísimas cosas, muchas cosas están ahí en imágenes. Eso también me trajo problemas. Los pics, fotos. Las fotitos. Que yo no saque fotos, que luego te se sabe, es tu móvil, luego te se sabe, idiota. Ahora, y a mi novia, que es lo mismo que los mensajes, la interpretación, la malicia. Coge ya la foto y ¿quién es esta? Y yo, pues María, la amiga de Enrique. Y si es amiga de Enrique, ¿por qué está contigo en la cama? Porque Enrique tenía que sacar la foto. He decidido hacerle un poema a mi móvil. Es un poema que quiero compartir con vosotros, que espero que os guste para acabar así rollo romántico. Es un vicioso que solo se hace fotos y mensajes guarros. Me tengo mi corazoncito. Lo voy a leer porque no quería que se me olvidara nada. Este no es. No es. Me lo iba a doblar más, digo, ya verás qué gracioso, media hora ahí. Digo, no, igual no. Ahí va el móvil. Si estás escuchando, si tienes cobertura... Este no es el poema, ¿eh? Este papel. Voy. Ayuda a drogar, no te entrar aquí. No he cogido nada yo. Voy. Es romántico. Tú me das la luz que necesito cuando no encuentro las llaves en la oscuridad. Bueno, una cosa que me pasó también, que es que el problema no es el móvil solo, es depende con quién lo tengas, porque luego no paran de llamarte. El otro día me llamaron ahí, tal, yo así, tal, tan tranquilo, y dice, hola, buenas tardes, ¿quiere usted cambiarse de compañía? Digo, hombre, pues lo hablamos luego porque ahora estoy con ella, voy con manos libres. El poema.
El poema, El poema. igual os suena de algo. Tú me das la luz. Si lo sabéis podéis decirlo conmigo, ¿eh? Tú me das la luz que necesito cuando no encuentro las llaves en la oscuridad. Jamás te cambiaría por otro. Bueno, sí, si me ofrecen pagar la mitad. Gracias, buenas noches.